El 99% no sabe la respuesta a esto. ¿Cómo suena el espacio exterior? A. Silencio total. B. Como un viento fuerte. C. Ondas de radio convertidas en sonido. La C. Las ondas espaciales captan ondas electromagnéticas y las traducen a sonidos. Dato freak: Júpiter suena como música de terror. ¿Te gustaría escucharlo? Busca sonidos del espacio en Google. ¿Qué criatura puede revertir su vejez y volver a ser joven? A. Medusa turritopsis. B. Tortuga gigante. C. Pulpo. La medusa turritopsis dornii. Cuando envejece, se convierte en pólipo, su forma bebé, y comienza de nuevo. Dato extra: los científicos la estudian para combatir el cáncer. ¿Crees que los humanos podríamos lograr esto? Opina en los comentarios.